Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayudon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Ang sakulagan serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, or good morning! Magandang umaga po, Sir Raul Bobier Villanueva, Vice Mayor Abner Abe Cargullo, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kitanin Martes. Tama, Tuesday na ngunyan, petsa 7 kang bulan na Oktubre taon 2025. Sabayan po ninyo sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-or-erestorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan so mga pigpapaabot man po ni Dudigding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, October 7,
maligayang happy birthday. Happy na! Birthday pa. Belated happy birthday kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Konsayin. Birthday ka sudma. Sa may mga okasyon tabi manay ana arhona paite. O den ang nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita mga tugang mga kabayan. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Ganyan pong aldaw kita tabi nin Lunes, manay, Lunes, Martes na. Manay ana, from US of A. Martes na ngunya. Live na live! Sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabian may stress sa mga panahon po tabing ini. Dyan tabi manay ana sa US of A. Ano dyan tabi? Banggi pa o hapon? Kumusta tabi manay ana? Gari, sige mo sa natabi ang gayon na. Kaya na. Sige mo na sa nabagang gayo. Gari ngayon oy, nagpapahiwatig ka na naman, tamapas ko na. Pakaray ngayon oy. Oy, Martes na po kita ngunyan. Pag Martes, bising-busy ang sa tuyang mga honorable. Eyo, dyan sa SB Bakakay, may session ngunyan. Dyan sa Malilipot. Dyan sa Malinaw, may session man. Sa Panlunsod ng Tabakoy. Honorable. Di sige pag Martes araw talaga kaya. Ano ang mga reparo tangon yan? Uy, manay ana, o digdi sa Pilipinas kung mahal. Halos rosimana na sana. Sige, sanaan langkaw kan mga produktong petrolyo. May paglangkaw na naman ngunya na Martes. Halos rosimana, sige na naman ang langkaw. Ang lokal na gobyerno kan syudad nin Tabako mga tugang mataonin 300,000 pesos na financial assistance pasiring po naman sa probinsya kang Masbate. O
So malinaw nagpadara naman king tabang, bugas, tapos mga malinig na inumo na tubig. Duman po sa probinsya kang Masbate ang LGU Malinaw. Oy, so mga issue dyan sa syudad kang Tabaco. May nanotaran kaya na nagsingil nin palabaw sa mga parapadyak. Nangapudan si Mayor Ray Bragais na bukas tabi ang sa iyang opisina para tanggapon ang sa indong mga reklamo. Bako tabi sa social media magpaparareklamo taday yan mariresolveran. Pasiring da ka mo dyan sa opisina ni Mayor Ray. Yo. Sabi mga tugang kan sa tuyang presidente na si Presidente Bongbong Marcos Jr., yung state of calamity pwede na natabing ideklara. Pwede na natabing ideklara antes dai pa ang nagtatama o kaya dai pa tabi nagtatama ang kalamidad. Pwede na. Bago pwede na tabing ideklara ang state of calamity maski da tabi dai pa nagtatama ang kalamidad. Tam practice baga tabi kay ni pading Vice Mayor Abby Cargullo. Ma-declare ka mo ki state of calamity pag tapos na so kalamidad. Pag rinapunggas na. Ngunyan, sabi kan sa tuyang presidente, pwede na da. Ano ang tabi ni masunod ng kapitan dyan sa payahan si Manay Meret? Manay Emerita Seriola. Ano? Sige daw. Declare na ka mo state of calamity. No. Nangyari. May kalamidad nga di gisa mo. Di-declare ka mong state of calamity. Sige. Magre-restoryan na tabi yan. So, meeting kasud dyan sa audiovisual room dyan sa LGU Malinaw. May connection duman sa report kang taga DNR. Apod kay ni uning day na mo na pig apod kayan. Pig paluwas dapat kuta iluluwas so resulta kang water sampling. Nag-request baga ang lokal na gobyerno kang Malinaw na magpakonduktar nin pagtitesting kang tubig na subuot kung may apod ka ni contaminated ni na mga chemicals na pigpapabulos da dyan kang alindiko. Yo. So pinag-oktaba na mo na yan ipapaarapod gari kang DENR. So tagsadiri kang pispan nag-report na nagkaigwaki piskil dyan po sa may parting bariw. And ipapapod man so mga taga-LGU, may mga taga-LGU, so taga-Bipar, tanganing pag-urulayan, ipapapod kan DENR, tanganing dayman ma-preempt yo ang podkeni ay resulta and maging investigasyon yo. Dipisil magpapara sahot kung kisay anong naging dahilan. Dipisil magpaparataram na ngaya day kamangki basihan na ang nakagadan niya kan mga sira sutig papabulos niyang kimikal. Bako yan yo. Saro sa mga pighiling kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BIPAR, overstock ang sira baga pag surusuan niyan talagang nakulang ang oxygen ang nagkakagarada niyan. So yan ang tigiling na initial na naging dahilan kang pagkagaradan kang sarong may pispan dyan po sa ereyang iyan. Sobra. So, nalag sa pispan ang mga sira. Kaya nagkigwag kipiskil. Ayan so initial. Pero so, pag susuri kan tubig,
Dahil patabi pigpaluwas kang DENR. Yo, tatod, pag-restoryahan tatabi yan. Manay Gina Malaguinho Cavite, good morning kay Sir Javier Bunsa. Siyempre kay Madam Maria Elena Yamamoto. Ang problema dyan gari lugod na ipitso LGU Malinao. Ha? Mga isyong iyan. Dahil man dyan nagpapabaya ang mga taga LGU Malinao. Ano? Kundi dapat duman sa tamang ahensya ng gobyerno. Tama yan, DENR. Sa DENR. Sindakanan nakakaaram kung ano man ang gan. Yo! Sige, tatad, pag-restoryan tayan. Alas 7:18. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tanatabi mo na magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Igwa kita pigbabantayan pang mga nabibilog na mga dampog. Baka maging bagyo. Ma'am Helen Grace aka Tak, good morning. Sige, yaon ng Pag-asa. Good morning, Tabi. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Martes, October 7, 2025. So sa ating latest satellite images, makikita po natin, meron pa rin tayong minomonitor na bagyo na si Bagyong Halong. May international name po na Halong. Galing ito sa Vietnam. Galing po ito sa Halong Bay, no, isang lugar sa Vietnam. Kung saan po, no, si Typhoon Halong ay uling namataan may 1,800 kilometers east, northeast extreme northern Luzon. So ito po ay isang typhoon category na. At sa ngayon nga, lalong lumilit yung posibilidad na ito'y pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Hindi natin ito inaasahang makakaapekto sa ating bansa. Samantala, sa may katimugang bahagi ng Bagyong Halong, makikita po natin may isa pang low pressure area na huling namataan may 1,000 kilometro naman silangan dito ng Eastern Visayas. Sa ngayon nga, ito nga low pressure area nito maaring maging bagyos ngayong araw. Subalit, base sa pinakahuling datos natin, posible po ang maging direksyon nito ay pahilaga, hilagang kanluran at maliit yung posibilidad na ito ay pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Mas malaki po ang posibilidad na ito ay kikilos pahilaga, susundan po nito yung naging direksyon ng Bagyong Halong at maaring pong pag lumapit ito sa Bagyong Halong ay mag-dissipate po ito or malusaw. So sa ngayon po, nung natin inaasa makaka-apekto yung low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa loob ng PAR, dalawang weather systems naman na nakaka-apekto sa ating bansa. Ang una po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito ang magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan, Mindanao at gayon din dito sa may area ng Palawan at ilang bahagi ng Bicol region. Samantala, umiiral na po ngayon itong northeasterly wind flow. Ito yung hangin nagmumula sa hilagang silangan. At dahil nga makikita po natin kapag may northeasterly wind flow ay pahudyat na po yan, napapunta na tayo sa tinatawag na transition period. Kapag sinabi nating transition period, ito yung panahon na kung saan nagbabago na po yung direksyon ng hangin mula doon sa southwest o yung galing sa timog kanluran, nadala ng southwest monsoon, papunta naman tayo dito sa papunta sa hilagang silangan na direksyon. Ibig sabihin, papunta na tayo sa panahon ng amihan. Climatologically speaking, nangyayari po ito sa buwan ng Oktubre, which is this month po yun. No? So ngayong Oktubre, papunta na tayo sa transition period kung saan patapos na yung habagat at papunta na tayo sa panahon naman ng amihan or northeast monsoon. So abangan nyo po yung magiging update ng Pag-asa tungkol dito sa transition period, mga pagbabago po ng ating panahon. Samantala, malaking bahagi naman ng Luzon ang makararanas ng mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan, posibleng mga mahinang pag-ulan sa may silangang bahagi ng northern and central Luzon. Malaking bahagi naman ng western and southern Luzon ay makararanas sa mga isolated thunderstorms. Yung area ng Bicol region at Quezon Province makararanas ng maulap na kalangitan na may makalat-kalat ang mga pag-ulan, particular na nga dito sa may area ng mainland Bicol region. Maliban dito, wala na tayong monitor pa ibang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So dito sa Luzon, inaasahan natin na mas malaking posibilidad ng mga pag-ulan sa bahagi ng Bicol region, kasama din yung lalawigan ng Quezon. Samantala, ang nalabing bahagi naman ng Luzon makararanas sa mga isolated o pulo-pulong mga
mahihinang pag-ulan lalo na dito sa may silangang bahagi ng Northern and Central Luzon, habang mga localized thunderstorms ang mararanasan sa nalalabing bahagi ng Luzon. Nagwat ang temperatura sa Lawag 24 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao 24 to 33 degrees Celsius, dito sa Baguio nasa 16 to 24 degrees Celsius, Metro Manila naman 23 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay 22 to 28 degrees Celsius, habang sa Legazpi 24 to 30 degrees Celsius. Dito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, magiging maulap yung kalangitan na may malaking posibilidad ng mga pagulan ang mararanasan dito sa bahagi ng Palawan. Sa Calayan Islands, ang agwat ng temperatura 26 to 30 degrees Celsius, sa Puerto Princesa naman 24 to 30 degrees Celsius. Maulap na kalangitan din na may mga pag-ulan ang mararanasan sa malaking bahagi ng Kabisayaan. Ito ay dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa Cebu naman 26 to 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban nasa 25 to 30 degrees Celsius. Asahan din po natin ang malaking bahagi ng Mindanao, lalong-lalo na yung kanlurang bahagi ng Mindanao ay makararanas din ng maulap na kalangitan ng may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkilat pagkulog dulot ng ITCZ. Agwat ang temperatura sa Zamboanga nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro naman 24 to 30 degrees Celsius, habang sa Davao 24 to 31 degrees Celsius. At sa lagay naman ng ating karagatan, sa ngayon po, wala tayong nakataas na gale warning. Banayan hanggang sa Katamtaman ang magiging lagpo ang may dagat. Maaaring pumalaot yung mga sasakyang pandagat at mga maliliit na mga bangka sa bahagi ng ating sa mga baybay dagat po ng ating bansa. Gayunman, kapag may mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas yan ng alon, kaya po iba yung pag-iingat, lalong-lalo na yung mga sasakyang pandagat. Narito naman ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw hanggang weekend po. Makikita natin bukas hanggang Huwebes, magpapatuloy yung epekto ng ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Posibleng medyo maulap pa rin yung kalangitan sa bahagi ng Palawan, Visayas at malaking bahagi ng Mindanao, lalong-lalo na nga dito sa may western section ng Mindanao, western and southern portion ng Mindanao. Pagdating po ng Biyernes hanggang Sabado, inaasahan natin na mababawasan ng epekto ng ITCZ. Ito na lamang ay dito sa may bahagi ng Palawan. Ang malaking bahagi ng ating bansa makararanas ng generally fair weather. Kapag sinabi po natin na generally fair weather, ibig sabihin sa buong araw ay maliit yung posibilidad ng mga pag-ulan. Kung magkakaroon man ng mga localized thunderstorms, hapon yun hanggang sa gabi, kadalasan pinakamatagal na 1 hanggang 2 oras. Light to lanes lamang po yun. So pagdating po ng ating weekend, asahan natin malaking bahagi ng ating bansa generally fair weather na may mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Base din po dito sa data natin sa ngayon, medyo malit pa yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. I-update po natin once na may makita po tayo na pagbabago sa mga data. Tala, ang araw ay sisikat, ganap na 5:46 na umaga at lulubog, ganap na 5:41 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at sa ating websites pag-asa.usc.gov.ph at sa panahon.gov.ph kung saan makikita po ninyo yung ating mga latest update, particular na sa mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warnings at general flood advisories real-time sa buong bansa. At yan po ang lagay ng ating panahon mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Tuesday sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol.net TV. Serbisyo Asin Reparo ay bahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV. Sa pagkaturok mo, asin sa Salamat tabi Pag-asa. Thank you Lord. Di ITCZ mga tugang Intertropical Convergence Zone ang makakapektar digdi sa may area ta sa parting Bicol region.
Di na sa transisyon na palan kita from habagat to amihan. Ibig sabihin kay ni tabi Choter Solyander, medyo malamig na ang simoy ng hangin. Ngunyan na Oktubre, palamig na ang simoy ng hangin tabi, mamlis manlapas ka po. Kaya asikaso na. Di pag mga rugkeni, pag malipot ang kadagatan, ayan, natutunaw ang bagyo. Sana araw sa nakayan. Dahil na kita tamaan pakibagyo. Very good sa forecast. Pero siyempre, pasalamat kita sa satuyang kagurang na ang bait-bait sa atin ni Lord. Di salbay. Hindi ka mo magparadurulak sa mga politiko. Ako naman sa mga maribukon mo niya. Dahil pa natatapos ang politika sa albayan eh. Tapusan na daw nindo yan, no? Taba, 100 days na nga ni ka mo nakatukaw dyan. Ayun. Sige! Alas 7:28 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanan mo na sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo asin reparo. Siyempre mga tugang yaon dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Aylin, uhayo gozaimasu. Ingat po, permi. Siyempre mga tugang MBY, your home away from home. Siringman mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila. Yan man dyan o kaya ang Capos Bilo Lotto Outlet. Yan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Yan tabi mga tugang mga kabaya sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Maraming thank you po. Thank you. Alas 7:30 na, ripos na. May klase, may trabaho. Ripos na tabi. Alas 7:30 mga tugang di mag-arali, mabalik po ang programa, makalipas lang po Balik eskwela na, tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo.
Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:32. 7:32 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali isa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela. Sabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Ano? Sige po mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako man po gararay si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutan na tabi ni kunyang pong aldaw kita nin Martes. Ano? Martes? Pet sa 7 kita kang bulan na Oktubre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Kaya ano pa pigalata? Toro diretso na tabi kita! Serbisyo Asin Riparo. Sige tabi mga tugang, alas 7:33 na tan sa tuyang oras. Good morning sa mga taga Malinaw, lalo na dyan sa mga taga Balading, Bariw. Ano sunod sa Bariw? San Carlos na, Tabaco na yan. Iyo. Kasuod matabi, naka-receive kita ki-imbitasyon. Tang sabi, ma-report databi so taga DENR. May presentation, may report presentation so mga taga DENR. May connection duman sana ipa-report bagad dyan sa Malinaw na nagkigwa kipiskil. And manungod naman tabi sa concern dyan po sa Alindico. Kasud maya na alauna nin pagkahapon. Di nagpasiring man kita tabi dyan manay Liz. Nagpasiring man kita dyan. Gusto taman ng gadmaraman. Hali mismo sa tamang ahensya kang gobyerno. Kung ano mananggad. Kundi sa panginot pa sa nang pahayag kan mga taga DENR na ang sabi gari ngaya premature pa na pod kini na i-report ninda so pagkonduktar ninda kang pagtesting kan tubig inot bagatabing na-report na may nagpasiring dyan sa LGU Malinaw so tagsadiri kang apod kini tagsadiri kang uning pispan si Mr. Silo nagkagaradan databi so sira kay ni dyan sa pispan. Ngunyan, bilang aksyon man kang LGU, nagsurat duman sa DENR, sindaman ng gadbaga nakakaaram kaya, and nag-request nin pagtitesting kang tubig dyan sa ereyang iyan. Ngunyan, nagkonduktar ning pagtitesting kang tubig. So, resulta ang pighalat ngunyan kang LGU. So at the same time pasiring man duman sa mga taga Bipar. So mga taga Bipar tanganing inspeksyon ng lugar. So pispan. So dyan sa pig-agihan ng gad na yan. Ano yan? Ang apod kaya? Anong apod kan? Sulong? Sulong ba yan? Garigwag baga kaya dyan ki salit sa ng nasa taho kaya so natunawan so naipit kang natunawan igod yang kitubig nahali digdi sa may parting Malinaw pasiring paluwas man dyan sa may barangay Kurmidal na o dyan sa Tabaco City
So nagpasiring man duman sa mga taga Bipar. Para magkonduktar man nga ni King inspeksyon. Ako di sabi kan mga taga DNR na ipapaapod gari papaarapod si tagsadiri kang su Pispan, su LGU Malinaw, asin su iba pang may mga concern. Tanganing magkonduktar nin parang investigasyon or meeting na ipapapod kang DENR. Kaya meeting tabi mga tugang day na mo napig luwas so resulta kang pagtesting kang tubig. Tama pre-empt taigwa ki mga proseso pa tabi nagigibuhon. So tama mananggad kasi day ta pa nga ni maraman kung ano ba talaga, may reklamo ba? May reklamo ba talaga na arog kaya? So, dumantabi sa tamang ahensya sa DENR mismo, duman na sinda, mag-uurulay, and duman na ninda maaraman kung ano man ang ganso resulta. Ngunyan, sabi kang Bipar, mga tuga, na base duman sa indang pigkonduktar man na inspeksyon, so pagkagaradan databi kan mga sira dyan sa pispan dyan sa kung pispan ni Mr. Silo, ang kausa databi kito sa initial nindang so over pudkeni ano na nga nito overstocking. Yan, maringanit ako si Bibilab. Bibilab paano daw muna pampabinas tagari naghang naman ang overstocking. Ibig sabihin databi mga tugang kayan. Ang sira palan pag subraman niya sa kulungan niya. Di siyempre magsusuro-suan. Gari kakapuson databi man sa paghangos. Ang sira naghangos man baga. Pagpiuton palan iyan, halimbawa sa sarong kwarto. Sa sarong kwarto ngaya dapat good for two sana. Linaugan mo ki mga sampulo. Ano ang mangyayari diyan sa Indo? Masusuffocate ka mo. Medyo magkukulang ang oxygen. Kaya, posibleng iyo databi ito, so naging kausa kang pagkagaradan kang sira dyan sa pispan ni Mr. Silo. Nagkonduktor man databi subipar, so mga kataraning na mga pispan, dahil man databi kinagkagaradan. May mga kataraning man may mga pispanan pala dyan. Ngunyang ko sa nanaaraman na iguana pala, nagkapira na pala, may mga pispana na pala dyan sa may parting Bariw. Diyan sa may sakop kang parting Malinaw, ay pasiring na dyan sa may Tabako. So, nagkonduktor man databi subipar sa pagtaraning ng mga pispan, dahil man databi ki mga nagkagaradan. And maging duman sa luwas kang pispan. Maging duman sa luwas kang pispan, sutig agyan baga kang tubig. Nahali digi sa may parting Malinaw, maluwas iyan dyan sa may parting Kormidal ba yan? O Bacolod, dyan na sa Tabako, pasiring na duman sa may pier, and pasiring na sa luwas kan dagat. Ang tubig baga dyan, di ba? Pag low tide nga ni, dakulon dyan nagtataraga ti. So nagkukurabaga kan su Shell na pertiho na isahog sa miswa. Tapaboritong ko yan, pero may man ako nagbabakal kayan. So yan tabi, so report naman kan mga taga Bipar. Sayang nga nita, sabi kang taga Bipar, dahil na da kaya sinda nakakuha ki sampul man lamang kay itong so mga sira na nagkagaradan. Kasi ang aram ko kaya, ang Bipar, sinda man kan so nag-i-examine kang sira kung ano so kausa kang pagkagadan. Kung sa tao, halimbawa ngayon sa tao, ano ngayang kinagadan mo, pipa autopsy tabaga, ano ngaya ang naging dahilan kang pagkagadan kaning taong ina, di ba pipa autopsy ta?
Ang bipar arog man kaya. Ini ngayang sira mo, gari ngaya binumbahan ini. So ang bipar kayan tabi mga tugang, iyon ma-determine kung binumbaman ng gadiya. Nasira na ya. Kung hinudong o kung ano. Ang problema, taday palanda na tabi nakakuana, taday naman dado man sa mga gada na sira. Tayo ko tayo itong posibleng mag-identify kung ano so naging kausa kang pagkagadan kan sa mga sira dyan. Sa ano baga ngani, baga sa autopsy baga ngani, ang nadidetect ay nagadan nga ini taho ni ngayaw, nabari pa niya sugusok, linaog ngaya kitubig sud baga su puso, mga baga kaya naaraman kung ano so kausa kang pagkagadan, kaya pipa autopsy parehas man ang kansira. Ang bipar kaya malangani sa mga tigdadara ko baga na nag-illegal na mga parasira, sa mga nagsasyanide, pag nadakopian, so nagbubumba, so binumbahan na sira, minakuha kan ang bipar, minakuha ang sample nin sira ang bipar, naaraman ninda ini ngaya binumbahan na sira ini. Narumduman ko kay may barkada man ako dyan na pigbabagsakan kan sira dyan sa San Roque. Talagang totoo man ang gaan. Sabi sa kuya kang padihong ko, naaraman niyan padi kang bipar. Kung binumbahan niyan sira, yako ano man nga tata, naaraman ninda. Yako preskon bagang sira o. Ang dugi palang tabi kay nagkakawarasak. Nagkakabari-bari ka ng dugi. Kan sira. Pag binumbahan, kaya pag linuto mo pala na yan sirang iyan, ang dugi palan kayan, maitom na. Binumbahan niyan pa di. Iyo yako. Yako labason baga. Iyo nga ni, labason nga ni. Pero, magagadan man ang talaga susira, yugo-yugon man, subuto mo. Kung baga sa tuya sa tawo, so spinal cord ta. Iyo ang naapektaran pa lang pag pigbubumba ang sira. Di maaraman mo nagadan ini dahil binumba. Parehas man kuta na kaito, sayang tadai nakakuha sa mga taga-biparki sample kung ano ba talaga. Kasi ang tigtuturo na naging dahilan kang piskil dyan, iyo tabi ang pagpaluwas din, mati na tubig, hali da dyan tabi sa alindiko. Yan so tigsasabi. So dahil man kita kan makataram na mati man agad ang pigbubulos kang alindiko. Dahil man kita kan makataram, ang pwedeng magtaram lang kayan, so tamang ahensya kang gobyerno, which is hiyo yan tabi ang DENR. Ta sa inda yan na trabaho. Dahil pwede magtaram kang sa LGU kang malinaw. Ta ano man ang kakayahan kang LGU malinaw. Nasabihon ninda na maati ngayon tubig nindo. Anong prueba nindo? Bakong matatalan ka mo dyan. So kaya tama ining ginibok ang LGU malinaw na nagsurat ang LGU malinaw, duman sa DNR, tayong pigsususpitsaran kang tagsadiri kang supispan na ang nakagadan kan sa iyang mga sira at nagkaigwag kipiskil dyan dahil databi sa maating tubig na pigpabulos databi hali dyan sa alindiko. Iyan so pigsasabing allegedly. Okay, dahil ka makakasabi na mati ngaya yung yeso nakagadan, pero ang pigsasabi takong mati ngaya sa tubig sa hali sa alindiko, di garadan man niya sa ibang sira duman, sa ibang pispan, sa kataraning na pispan, and duman sa pig-aagihan kan tubig. Wala man dadapi kina-report duman. Ta nagbisita sa mga taga-Bipar, nag-or-investigar man duman, nagapot-hapot, nag-or-interview, na wala man niya ki-report duman. Na single out sana si Mr. Silo, so pispan niya, duman lang talaga, so nagkagaradan, nagkaigwa kipiskil. Na ang initial man na report kang Bipar na overstock. Dakulon so sa iyang sira sa sarong pispan, nagkuruno-kuno na ito so nangyaring pagkagadan kan sa iyang mga sira. O yan na so resulta kang initial na report kang Bipar na nag-overstock sa mga sira sa sarong pispan.
O, yun tabi. So, initial pa sana. Kaya, ipapaapod kan DNR, so, dyan sa Mainro, so, LGU Malinaw, so, tagsaliri kang Pispan, tanganing dumaninda pag-urulayan sa opisina na kang DNR, siguro dyan sa syudad kang Legazpi. May schedule na sana databi. Kasi tama mananggad na magiging premature mananggad kung iluluwas mananggad so pag-testing kang tubig. Kaday pa man maaraman kung ano talaga ang gigibuhon. Kasi ang Alindeco palan, regular man iyan na pig testing dyan ang tubig. So pig papaluwas na tubig kang Alindeco dyan sa mga tig-agihan ng mga salog na yan. Regular man databi. And nagsusunod man igwaman sinda ki ICC. So ano po kan so ICC? So Environment Compliance Certificate. Igwa. O kaya nga di dahil man pwedeng siguro, dahil man siguro mag-operate yan na Alindeco kung bako man sinda kumpleto sa mga pigahagad na requirements kan sa tuyang mga ahensya kang gobyerno. So regular man databi. Ngunyan, okay man so taga-Alindeco na okay man niya na paimbestigaran ko di. Mas magayon duman na at sabi na ni Mayor Shi na kumbaga ining mga nagluwas na ining mga isyong araw kini ang gigibuon ngunyan kang lokal na gobyerno magiging regular na ang sa indang pagpasyar o dyan sa mga ereyang iyang tangani magtaga reparohon kang LGU iyang mga lugar na yan kung kumusta mananggad. So magiging regular na databi ang pag-inspeksyon kang LGU Malinaw o dyan sa mga lugar na yan na naunambitan. So yan ang pinaka-aksyon man kang LGU apwera kang so pigahalat paninda na pagtiripon na ipapapod kang DENR kung ano mananggad and regular na pagmumonitor niyan databi kan lokal ng gobyerno kang Banwaanin Malinaw. Serbisyo asin reparo. Okay? Sige. So dapat ang report tama. So tama sa nangyari. Ano man tayo? Dahil kita pwede mag-conclude kung ano nga ya, so tubig nga ya, harog nga kini, yung nga naging dahilan. Dahil kita kan makasabi. Yung tadakulo na faktor kung nata nagagadan ang sira. Halimbawa, tabi Chairman Jodelyn Calyo, dahil mo binahog so sira, nagagarada, nagkagurutom, nagkaparasma. Dakulo na faktor. Bako sa na ito so tigi-isip ninda na so ati ngayon kang Alindeco. Yan so mga nagruluwas kaya dahil pwedeng nga sabihon nga na single outon nga yata nagko-comply man databi ang Alindeco. Bako man sa ngayatig susurog ta ako tig-presentar ko lang digdi so nadangog ko kasudma sa meeting na yan. Kaya dahil man kita pwede magtaram na oring arog kay ni so naging dahilan arog nga kay ni so naging dahilan kundi sabi ko nga ni kasudma sana yako nakakuaso mga taga-Bipar kay itong mga nagkagarada na sira tanganing na-autopsy ninda kung ano so naging kausatabi kang pagkagadan. Duman pa sa namaraman mo na ay ining sira ngayang ini nagadan nga ini dahil na aksidente nagmotor ngaya so sira na aksidente dahil helmet ay arog kaya arog kayan ang tao baga pag na-aksidente inspection autopsyon niya nagadan nga niya ini ta nakapusak supayaw nag-internal bleeding nga niya ta na-aksidente pala niya sa motor dahil man nag-helmet dapat susira arog man kaya naaraman ko ta kung ano sukaw sa kang pagkagadan bako na ituturo mo tulos da oto nga niya paano mati ang tubig duman kaya nagkatirig bakso sira bako iya
So dakulo na faktor na dapat i-konsiderar. Tama ito na ngayon magkakaigwa ngayon ki mga clean up drive dyan, perming may mga arugan. Tama yan. Magayon niyan ng mga at least ngunyan total kami aki pa kami diyan sa parting iyan talagang kang inot pa maray ngani ngunyan taday na su parong baga. Pag minapakupsit ki parong dyan tabi ko sumunil kalyos amog ka permi ki dahil mo maaraman kung sintonadong parong ang mapaparong mo. Pero nawara na ito ngunyan. So tubig naman. So yan tabi mga tugang pigpresentar ta sa natabi ko sumunil. So naku atang mga istorya kasudma sa ginibong pagpapaapod dapat ko tana i-anunsyer na so apod kini so resulta kang water o yung pagtitesting kang tubig pero dahil na mo na piga luwas kang taga DENR tama paapod na tabi ki meeting sa mga concern ang opisina kang DENR. Sige. Serbisyo asin reparo. Sabi ni Manaylis Manlapas Kapo, sanay na kaya nga sa mineral or filtered water sa mga atama nindang sira. Nga mineral water na tiglas. Nahiling mo na ya. Pati sira, mineral water na tigpapainom nindo. So saro man, tama man ang dito na sabi kang Bipar, saro sa faktor. Na posible, ayan, bago pa masipig tataram ninda. Posible, sa pag-aadal man kasi na, yung tiga-adalan ninda na pagdakulon bagatabi, parehas man, maski sa mga tao, magsurusuan ka mo, parang capacity ngayak ang sarong kwarto tabi kot sumunil, 2, di na ugan nido kisampulo, ang inot dyan na ma-didiskwado so, harog kay kot sumunil, halangkaw, Pan makangos dyan si Coach Model, nahalangkawon si Coach Model. Ako ngayon lagod na dali. Yugon mo para good capacity, ang capacity nga 2 sana. Laugan mo kisampulo. Di ba ba kung magkukuno ka mo dyan? Simple sa ng paliwanag yun nganing maintindihan kang tao ang apod kito stock. Ang termino duman, nganing masabutan kang tao na duman sa sarong kulungan imbis nga ang kapasidad nga duman sang gatusan ng sira linagan mo kisi 600 1,000 yun nga yung posibleng kausa kang pagkagadan kan sa mga sira nagsurusuan na dahil na nakahangos sa mga sira tayo man nagharangos man bagatabi ya ang mga sira tabi ko sumunil may sira nganing pigaling nga hutan man una nindo kan sira dahil tigaling nga hutan pigaling nga hutan man iya yan tabi supig sasabi kang Bipar na posible dahil ang araw kaya dahil pa masinda makasabi na kung ano talaga sa pagkagadan kaya posible iya tayo napot maninda kumpira databi so ilinag na mga sila so yan man overstock sobra databi so linag sa sarong pispa nagkuno sa pispan o kaya nagkaigwa kay piskil may mga barita naman ka ng mga arugbakan ngayon nagbaba so oxygen nagbaba so oxygen baga na may mga pispanan mabaga na arugkan may minaralataw na sira dahil nga nagbaba sa oxygen. Ibig sabihin, uyan man ibagang mga tilapia dyan sa Saud tabi ko sumunil pag nagsasaud ka. Hilingan nindo, sa sarong garibur banyera. Hilingan nindo pag nagkuruno ko ng tilapia, bigla ka naki-erator. So erator baga tanganing makahangos sa mga sira. Tapag dahil nindali na agad ng ki-erator, magagadan sa mga tilapia. Tantig babakal baga kan mga nagsasaod. Gusto ninda subuhay pa na tilapia. Bagong liyo tabi ko sumunil. Gusto ninda subuhay pa. Paggadana, habo na. Nagadana ngayon. Kaya ilinga po nindo sa mga nagtitirin dyan kibuhay pantilapya dyan sa saod. Naka-erator baga. Nagsusupply sinda kay oxygen.
Takunday ni nasuplayan ng oxygen, matitigbak ang tilapia. Yo, no, sige. Aron sana kang mas magayon natin papasabot tayo ni na mas madali masabutan kan sa tuyang mga parantabay. Yo. Good morning tabi sa imo Sir Idol, sabi ni Sir Raul Bobier Villanueva. Okay. Sige. Serbisyo asin reparo. Okay, okay na kita dyan. O di halaton tatabi itong pagpapaapod. Ha? Basta ang sideman kang LGO, Sara Mayor Shi and Vice Mayor Abe na magkukonduktar na sila regular na mga pagbibisita o dyan sa Alindeco, asin dyan sa mga lugar na yan. Nga ni permi naman mamumonitor kang LGO Malinaw yung mga lugar na yan. Okay, sige. Sa kadakulan, nag-aragawan kipuder sa mga sira. Kaya grabing iriwal. Dakol lugod sa casualty. Iyo ba? Iyo. Siyempre, parehas hanggang urig. Sa urig. Halimbawa, igwamang sarong kulungan sa urig. Daim mo pig siperar. Sarabay sana sina. May naaapugan dyan. May iba dyan orig na tagil-tilon kasi na-i-screenan sa pagkakan. Arugan ka yan. Ngaya pag binabahog ka ngaya, pig-screenan susaro, di nakakakaon kaya tagil-til susaro. Oh. So, na-overcrowd. Kumbaga sa tawo, nagkakayari mamagaan sa tuya, stampede. Di ba? Pag mga dakulo ng tawo tapos nagburuklusan, nagkaturungtungan ka, may casualty talaga. So yan, ang posibleng nangyari, sabi kang bipar. Pero dahil pa kita makasabi kung ganong mananggad, sukaw sa kan mga pagkagaradan kitong mga sira. At magayunon ko tangani, sabi ko, kasudma, so suggestion ko ta na dapat nakakuha ko ta ki sampol na sira sa mga taga-bipar, ganing maaraman kung ano, sukaw sa mananggad kang pagkagadan kitong sa mga sira dyan sa pispa ni Mr. Silo. Serbisyo asin reparo. Alright! Sarumbang! So iba tang mga istorya pa at yan naman duman sa programa ta sa 10 to 11 sa programang So Tama Sana nga ni ewan para report kayo mga mga report nila So Tama Sana So Tama Sana report ayos na kita dyan yo at yan 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco Potron Tagirari ining tayo mangininganing masabutan kung nagkaimamananggat ki problema sa tubig pati sa mga taga dyan sa Tabaco sa Tayhi San Carlos ano sunod sa San Carlos Pawa Tayhi Bacolod di nagkagaradan mangkot asusira dyan pati sa mga taga Tihon kung may problema mananggat sa tubig ayan, dipisilon kaya ang pagtawki report dapat sigurado. Yung problema tapi pagpairiwal sa mga opisyal. Teka mo kaya? Oy, sa pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Avila. Kasabay ta dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Sa Indo po gabos mga parantabay niya to. At yan naman ha, 10 to 11 naman. Fight naman kita dumaan. Sa mga parantabay niya to, salamat ha sa pagantabay. Paki-like, follow and share na lang ka sa tuyang programa. Nganing mahiling man kang iba. No? Diyan ka mo sa tama sa lambarita. Nariri ki mga saralambarita. Pero tama sana. Ako po ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita ha. 7 to 8 digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Dumo arigato. Bye-bye. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo asin reparo.
Ignacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.